si ahcun caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Bawipa ṭha tuk hringhran tu zing zong hi Bawipa thawng tein Bawipa nih nunnak le thaw a kan hlan ṭhan le hi bantuk tein miphun caah kanmah le tikhaw tawk tein Bawipa hmai kun le Bawipa hmai kawl dingah Bawipa nih hi zum tlang tein ti hi biakṭheng tein Bawipa nih a kan tontermi hi a sunglawi tuk. Cucaah cun Bawipa zeitlun dah ka ca hin na ṭhat timi hi ti peng lo awk hi kan ṭha lo ka nu le hna ka chim voi ṭha ka tlawn ṭhan hring an ti bantukin zei ruang ti ah cu Pathian hi ṭha tuk hlah selaw nangmah le keimah hi hi ah hin kan um kho nemam lai lo. Kan ca hin Bawipa nih hin rak kan timhpiak la in hi hi hmun hi amah nih hihi nan ca si timi hi kan chiahpiak hlah selaw kanmah nak mifim thiam tampi an um cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu vialte mifim thiam le mi ṭhawngṭha tampi lak ah khin dakaw nangmah le keimah hi hi caan ca te ah kan chiah cu. Hallelujah. Sunparnak vialte amah nih co dih ko seh. Zei ruang ti ah Bawipa Pathian hi ti mi thinlung hmutu si. Zei ruang ti cu hin i khin hi khi ka fial ah cu a ṭuan kho lai ti khi Bawipa nih a theih tuk. Hallelujah. Mamoi nu hna khi midang khi ama zawn ti ah khin chiah ding le chimter ding tampi an um ko lai na tiin Bawipa nih oh hi ka fanu cu ka nawl a ngai la ama nih cun a dirpi kho lai ti khi dawk a thei cu. Hallelujah. Sunparnak vialte ama nih co ko seh. Zei ruang cu Pathian nih rian a fialmi hna paoh khi taktak te ko lo ahcun Pathian nih cu a kan sertu sel ti a kan sertu nih cu a kan ngaih a kan ngaih cang tikah cun ani ka fa khi zei thinlung put dah a ngei timi tu ko Pathian nih a rak kan theih dih cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Amen. Kai lunghmui tukmi keimah le keimah zong kai lunghmui tukmi le ka u cia num hmang in Bawipa nih a kan theihtermi te tu zing ah vun nawl ṭhan ka duhmi cu thla a cam a cam lio ah nangmah bantuk thinlung put hi Bawipa nih i cawn ding hi dawkaw a vun ka cawnpiak cu a ka ti cu. Hallelujah. Ma sunparnak vialte amah nih co dih ko seh. Ka thinlung put ma cu cu a fanu in ama zong nih te khan na te khi mah lio a thei lomi ca ka vun nawl duhmi cu ka fanu an hiang nu nih hin kan thinnu le pa hi a kan lawmhter thiam tuk, a u le zong a kan lawmhter thiam tuk ti thil pel te kan tuah piak zong ah khin lawm bia chim in khi zakatal kan thinlung a kan lak di e ti cu bantuk cu khi na fa ka fanu khi makha kha a si e khi na fanu zapar khi mah bantuk minung cu dakaw a si cu khi ka fanu khi zei ruang ti cu nifatin tiin Bawipa ka pa kai lawm tuk ka pa kai lawm tuk ngakchia nih muṭhai te kan ngakchiat lio te te kan pa ka pa he kei khual tlawng mi sel khual a tlawn a tlun ahcun kan na ngei cem mi cu thil ṭha puan ṭha zong khi si lo mukṭhai a kan phorh maw ti khi si ko cu. Chu chin khi chu chin cu voi khate kan ei ti a di ko cu chu chin cu. Cucu kan i ngaih bikmi cu ka pa nih ka a tlun tik i kai ngaih bikmi cu ka pa nih chuchin a ka phorh lai le ka ei lai. Ma cucu ka ei voi khat ka ei a dihmi khi si ko natein kai ngaih bikmi cu ma cucu si. Zei ruangah ti ahcun kan ngakchiat lio ah cucu zei khua tampi kan ruat kho lo. Khua tampi kan tuak khawh lo tikah cu kan ngaih kan duh bikmi cu voi khat or voi kha si ko. Ka pa nih mukṭha ka phor lai le a thaw tuk lai le ka ei lai cucu ka or voi lai makha kha ka ruak khawh mi kha si. Hallelujah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu ngakchia thinlung put nih kan ngeih khawhmi cu cucu si i cucaah cu Jesuh Khrih nih a zultu hna le sinah a tawn lio hna khan le a miphun sinah a chimmi cu vancung pennak a lut dingmi cu hi ngakchia bantuk te ai cangmi ngakchia bantuk thinlung pumi a si lai ti kha si. Hallelujah Bawipa nih sunparnak vialte co ko seh. Cucaah cu kan nu le hna kan thinlung put khi ti Pathian nih khin aw chiat le aw ṭhat le kum cang le kum no zong ah kan thei dih cu. Zei ruang dah um kho lo an tuan ha? Zei ruang dah hla zong na ka aw chia ti na thei zong ah zei ruang dah um kho lo an tuah? Zei ruang dah na thinlung ah khan bia kha tampi na chung ah a chiahmi kha chim lo kho lo an tuah ti ahcun Pathian nih dawh tuahmi si cu. Na nunnak a rawntu kha amah Pathian Thiang Thlarau daw si cu. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zahan ka unu pakhat he phung kan i chawn le a ka amah nih a ka timi cu ka nau a ka ti Hakha kan umṭi tawnmi si le ka ruah lengmang tikah hin e ti midang David la a a thongṭha hi tha ka la tuk te ka ngai peng ti Natin cu ka fianmi cu cu nak in cu keimah tein Bible ka rel i Bawipa sin ah thla ka cam i ka hmuhmi le ka comi khi ti. a ṭha deuh ti hi kai fiang e ti. Hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cu keimah tein Bible ka rel thla ka cam ka comi cu e a dong ti lo e ti. David la sining ka ngeimi dang thawngṭha zong ka ngei le cu ka ngeimi thawngṭha cu ka nunnak a riak maw ti cu minute pathum ca hman khi second pathum hman khi a riak lo e ti. A tlau ṭhan le khoi ka kal hman ka thei lo e ti. Natin Bible te ka rel le Pathian bia ka nunnak ah a ka lakmi hi cu e ti. Saupi a ngu e. Cun ni cu a ka lawmter e timi te kha tete a ka kan i khang zahan cu. Hallelujah Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Pathian bia nih hin a kan thawt hi a kan thawt ding hrimhrim si. Pathian bia thlacamnak nih a kan thawt hi a kan thawt ding hrimhrim si. Hallelujah! Cu vialte cu Bawipa tuahmi lawngte si. Thiang Thlarau bawmhnak thawngin a si. Thiang Thlarau a co cangmi hna, Thiang Thlarau ṭhawnnak chung a ummi hna i kan rawl le kan ti le kan rawl cu thlacamnak le Bible relnak a si awk hrimhrim a si timi te kha um, bamhai ṭhia khan vun chim ka duh i tuzing kan i ruah dingmi cu hell kong si lai. Nizan kha van kong ti, van kong kha, van cu Pathian umnak si, van dot thum kha Paul zong nih a hmu i cu van dot thum cu zei bantuk dah a cang timi kha nizan ah kan chim le tuzing cu tuchun kan chim dingmi cu hell hi a um taktak dakaw timi hi kong hi si lai. Hell hi a um bak ca hin hell hi a um tiah Bible zong nih hell a umnak kong hi a chim i cu hell hi a um bak ca hin Cu hell kong hi tampi in pastor te zong nih tampi an chim lo. An chimmi a tlawm tuk. An chim awk hrimhrim kha si. Hell a um bak, van a um bak, kan kalnak ding hi vawlei a si lo. Van ah kan nih cu a kai dingmi le hell a tla dingmi minung ai ṭhen ding kan si. Hi kan nun lio ah hin cun thil phunphun kan tongmi le kan thammi hi ai khat bantuk a lo ko hmanh selaw Bawipa nih hell kal ding le van kai ding tu ah kan dongh tikah khan cun a ṭhen ṭhan. Cucaah cu hell a um bak caah hin hell a um taktak timi hi lungfak tein kan chim awk si. Hell hi a um le cu hell ah cun zei bantuk minung pawl dah an tla lai? Hell ah cu kan ni ta kan um ve la maw, kan i tel la maw? Hell a kal dingmi pawl chungin luattu kan si caah hin cu ka ai lawm peng dingmi hi kan si hrimhrim ko timi hi nan sinah vun chim ṭhan ka duh. Hell hi a phunphun in ti Bible cacang ah khan ai ṭial. Sheol a ti caan zong a um, cun Hades a ti caan zong a um, thlan ti bantukin a chim caan zong a um. Tete khan a Bible ah khan phunphun in khan cun ken he Gehenna ti a phunphun in khan a chim na te kanmah nih Lai holh in cun hell ti lawng te kha kan hei theihmi khi si ko. Thlan khor Lai holh in cu hell thlan khor ti lawng khan kan vun theih khawh ti. Sheol hi cu kan vun Bible zong ah ai ṭial ca ka Hades le Sheol cu a ṭial caah khan Lai Bible chungah a tel caah tlawmpal kha kan vun fiang bang lai. Le hell hi ti ka ti tawnmi cu ti ka nun hin ti nun chung hi hell tlak khawh si. Zei cu Khrih he um ṭi lo ahcun mu hell kha a tla taktak mi a tang a tla taktak lo mi hell khi nun liu a tlak khawh si. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Zei bantuk dah hell an tla timi kha an nun lio zei bantuk minung dah hell an tla timi lei khan ka vun kal hmasa la. Nun lio hell tlak cu ti keimah hi ti ka hngakchiat lio ka hngakchia tiin ka tuah duhmi hmanh a tuah kho lomi minung ka si ve. Va ka vun ngeih sinin ka ruahmi cu ka si duhmi zong ka si kho lo tikah khin ka timi cu ka nunnak hi ti atu lio ka nunnak hi cu ti hell bak kha hell kutka ka um e timi hi ka hawile sin zong ka chim tawn. Zei ruang ti ahcun minung hi ti kan duhmi chungkhar Bawipa nih kanmah le cang te kan vun i zuam sek ve i thia Bawipa hmai kan vun kawl ve kan ti lio caan ah khin hell ah rak um khawh si, hell hmun ah ṭhut khawh si. Cucu zungzal i a mit lomi hell si rih lomi hi vawlei kan nunnak ah. Cucaah cu atu lio ka zaang a fak bikmi cu zu ding chungkhar hna khi ka zaang an fak. Cun thlacam awk a thei lomi hna zong khi ka zaang an fak. Cun nu le va ai ṭhenmi zong khi ka zaang an fak. Zei ruang ti ahcun khi bantuk chungkhar in ca ka rak tarmi te ah khan chungkhar chungkhar ṭha, ram ṭha ti cun rian ṭha, Cun Khrihfabu ṭha kha khan ka ca kha ai tlum lo ca khan mu kha vialte kan hmuh i a um khawh ding le a si khawh ding ah hin cun te a lai ah khin te Pathian khi a um a hau e timi ca kha tawi tein ka ṭial kha sunparnak vialte man co ko seh. Zeiruang ti ahcun Pathian khi ti cu vialte a um khawhnak ding ah cun a lai ahcun Jesuh Khrih Pathian Thiang Thlarau hi cu pumkhat an si cang. Anmah khi an um hrimhrim lawnglawng ah khin cu vialte cu a tlamtling kho. Hallelujah sunparnak vialte amah nih co dih ko seh. Cucaah cun cu cu Thiang Thlarau le Jesuh Khrih Thiang ṭhawnnak le Pathian dawtnak kan nunnak chung a um lo ah paoh ahcun zei ah dah kan um ti hi vawlei kan nun bu in hell ah um khawh si hell ah kan um tiah ti khawh si. Cucaah cu kan nunnak a di ciami ka kal tak ciami ka caan khi caan tampi chungah cun tu lio ka lungretheih le tu lio ka sivang le atu lio ka sinak kai cenat lo le hi lio caan te ah cu zei he dah ka tahchun ti ahcun hell a niam deuhmi hell. Amen. A niam deuhmi hell he ka tahchun tawn. Cucaah cu atu lio ka sining hi cu ee hell pong ah ka um ee hell taktak ngaingai cu Pathian nawl a ngai lomi hna chimhhrinmi hna vancungmi lah party atu zum lo tu tampi an va umnak ka va si lai. Cucu atu Laimi kan nun ah tampi hmuh khawh si. Zeiruang ti ahcun zeitluk in dah kan reh thei. Rianṭuan le kal, um, ṭin, ṭhut, ei, din, ih, zau men. Laimi ti ram ṭha kan phan kan ti ko nain diriam lo tein tampi kan um. Cawhnuk le khuaihliti luannak ram ah Bawipa nih a kan chia kan ti ko nain khuaihliti hi zeicahdah kan hman le ti awk hmanh kan thei lo. Cawhnuk hi din awk a si rua i kan damnak si rua ti awk hmanh kan thei lo. Arti tampi a umnak ram kan umnak te arti hi ka thazaang ca si a ka bawmtu si ti ei awk thei lomi tampi an um. Amen. Nizan ah kan nu pakhat kha kan i chawn thla online thla ka cam piak. Kan i chawn le a dam lo nak ah ka chim. Le cun ka nu breakfast hi zeidah na ei tawn ti kha ka hal. Ka fa aw changreu pong hmu te kha in ka cawk piak le ka fale nih cucu le coffee salo le lapphak kha ka ding nge a ka ti. An thawt maw ka ti ti aw mah te cu ka thawt zong thawt lo zong cu ka din ko e ka ti. Ka nu breakfast nai thleng la mu ka ti. Ah ka fa arti zong a thawtnak ka thei lo e nga sa ka duh tawnmi zong a thawtnak ka thei ti lo e ti bantuk pawl kha a vun ka chim. Kan lehmi cu Bawipa Jesuh min thla kan campiak lai la arti thawtnak Bawipa nih in pe ṭhan seh ka ti. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na zum maw? Na fanu nih ka chimmi na zum maw? Ka ti le ka fa ka zum ko ee a ka ti. Caah cun he chate khan ka thla ka cawnpiak ka cawnpiak hnu khan thla ka campiak. Ka nu na eimi nih khin a thawtnak a thawt zong an thawt men ko lai na tin na ca zeihmanh a si lo. Hi ponghmuk pakhat te la coffee te nang a kum upa cangmi na ca zeihmanh si kha in ka rawl ei ṭha ṭhi lo na um tikah cun na ca zeihmanh man ngei ti lo ee. Cucaah cun kan chimmi te na rak tuah lai mu ka ti le ka chim le ka fa ka tuah khawh kai zuam lai e ti cu a ka ti le a tuah taktak le tuah taktak lo cu ka thei ti lo mu ka hal ṭhan te la ma kha cu hnu deuh ah zeidah langter ka duh ti cu hi US ram ah hin kan um na tin hin nu le pa ṭhen kha cu hell ah dawkaw an um cu. Zeiruang ti cu anmah kha Pathian dawtnak an chung a khah lo tikah khan hi ram han ka fale ca Bawipa nih caan ṭha thlacam caah caan ṭha a ka serpiak ti an thei kho lo. Thlacam ding ka si ti zong an hngal kho lo. Bawi Baibal hi kai cia hau hi Baibal hi ka ri la le hi Baibal te hi ka nunnak a ka sersiam lai hi ni hin ka umharnak vialte zong a philter lai ti zong an thei kho lo. Zeiruang ti ahcun an hmuhmi le an tongmi cu hi fung a si hi fung chungah a ummi thawngpang cu a ṭha lomi lawngte si. Hi fung chung i an zoh i Facebook sungah cun Iris Iran atu hi Iran nih hin nuclear zong a puah kho ni Iran a thin hung le cu Iran cu tu lio ah hin vawlei hi a buaiter kho antichrist a chuak kho Iran hmang in hin kan ton dingmi vawlei thil le kan ton dingmi ṭih a nung ti bantuk thawngpang nih an thinlung an hninsaih hna tikah cun launak in an khat. President Donald Trump an zoh nihin ah Donald Trump nih a kan ṭhio dih lai. Zeidah a tuah lai? Cucaah cun kan ca ruahchan a um lo an ti le ruahchannak khoika hmanh an hmu lo. Cucaah cu hi vawlei kan um pa buin hin hell ah um khawh a si. Hell cu nuamh lonak, aihramnak, thinlung dam lonak cu chungah cu um khawh a si. Cucaah cu hi kan vawlei hi kan zoh ah hin hi kan umnak vawlei hi Pathian Jesuh Khrih hrimhrim nih tlaihchan hlah u vawlei hi nan tlaihchan la lo tiah nawl a kan pek cang. Hallelujah sunparnak vialte amah nih co dih ko seh. Cucaah cu kan nih cu Pathian Jesuh Khrih a zum i amah ai hngatchan i hi kan umnak vawlei hi cu ka tlaihchan ding a si lo ti ai fiangmi hna kan caah cun nifatin te zing fatin te kan vun thawh le hi zum ah kan i ton tikah khin zeitluk dah man a ngei la hmual a ngei ti a teptu kan si. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Amen. Cu cu nunnak cu a ngeimi kan simi hi dakaw. Kan thluachuah hi kan vawlei mi nih kan tah tawnmi cu angki kan i hrukmi suingun chawva kan a hngawng i i awimi hna kut i i khihmi hna suingun chawva le khi an zuar tungmi pawl ah khin kan mit le kan thinlung le kan hnar kan chia kan hna kha kan sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuakmi taktak a timi cu amah a ngeitu khi dakaw thluachuakmi taktak cu nan si. Kei mi hi nan thluachuahnak cu ka si cang tiah Jesuh Khrih nih a cawnpiak lengmang hna kha a chim lengmang hna kha. Cucaah cun nihin ah hin ka nu le hna kan i lawm awk hrimhrim si ko. Kan i zapi ding a si lo tiah ka ti tikah han ka nawl peng rih lai. Zei ruang tu cun ka nu pa tlung nu ti bantuk te kan ni na atu ka chim lio hi mi nih an ngei le an hnu ah an ho man an i nawl huam ti lai lo cu. Ka chim lio i a theimi nih cu an rak theih ko mi tampi zong nih a za a thong zong nih an thei le khi pin khi khit kher kher aho hmanh nih khin a hi cu amana khan live khi khin vun ni thla ti ko hman selo nupa nih a chimnak zawn te khi an ti lai la ka keima ka aw ka thoknak te khi an lak ko khi khi sila khi tiang khi ningzahnak a kan thlaihtu kha cu zei dah si ti ah cu Satan rianṭuannak si ti kha ka ti cang kha. Pathian dawtnak e nizan ah sunglawimi cu nizan ah ka nu zing kha a ha a thlau le a ha kha Bawipa nih rianrang te a vun hmuhtermi tu ah khan dakaw mi thinlung an chia cu oh hi tlu a thluak tlau cangmi kha Bawipa nih atu te bak ah khan a thinlung a bia a vun chim le rian a vun ṭuan le a hmuh ṭhan te zeitlun dah kan nu kha ai lawm ti tu ah khan do an chiahmi si cu. Hallelujah sunparnak vialte amah nih co ti ko seh. Amen. Cucaah cun ka nu le hna zeihmanh khi kan hmaika ah zeizong vialte a hung ko selaw kan ni kan caah kan i lawmnak sang bik cu ama Pathian tu a si ko cang caah khan hi vawlei khi zoh ding khi si ti lo. Mi nih zeitin an ka soi lai zong kha zoh ding si ti lo. Zeidah an ka pur dah lai timi zong kha zoh ding si ti lo. Kannih cu Jesuh Khrih nih hnulei thil kha philh in ti hmailei kha zoh u law ti. Hallelujah! Hmailei kha zoh u law ti hmai ah khan kal ding kha dakaw a kan cawnpiakmi si cu. Hnulei kan sinak vialte hi vawlei a ratnak cu ti hnulei thil i phil hna selaw hmailei keimah zoh kal hna selaw ti kha dakaw ai tin bikmi si cu. Hallelujah! Cucu Paul nih a vun ni lak tikah cun Paul nih khan a vun kan cawnpiak ṭhan i hnulei thil kha phil in hmailei ah kal ul timi kha amah Paul hmang kan vun thei ṭhan. Cucu a taktak ti ko law cu cawnpiaktu a kan pe khotu taktak cu Fapa Jesuh Khrih a si. Hallelujah! Amah Jesuh Khrih le Thiang Thlarau le am Pathian bawmnak thawng lawng tein cu vialte cu kan vun co khawhmi si. Hallelujah! Cucaah cun kan nih cu zeidah kan chim lai ti cu coffee hrai ke kan din nih a kan thawt zongah khan Bawipa kai lum tuk coffee din awk na ka pek a ka thawt tuk. Arti pumkhat kan ei zong Bawipa a thaw tuk ee. Hi arti tein ka khim ee ti. Ka an ei kan din kan hi puan kan fan ei kan zeizong vialte hi ti kan din a hman ah Bawipa kan din a ding so ding kan salo cu. Bawipa ti ka din mi hi a thaw tuk ee ti din khawhnak na ka pek kan ti cu. Hi ti man hi a ding kho lo mi tampi an um cu. Hell ah khan Luka 16 16 cungah hell ah khan cun ti Mirum pa nih a duh bikmi cu tikik hrai khat te kha daw si cang kha. Dawr khat te kha dakaw Abraham a halmi cu vawlei cho si ti lo cu ka pa Abraham Lazarus nih kha rak kan thlah piak law hi ka dang a car tuk cang ca hin ka dang a car tukmi ah hin ti ti dawr dawr khat te kha rak ka thla ko selaw hi ti dawr khat te hi ka ka herhmi si a ti cu. Cucaah cun kei hi vawlei ah thil i khawn hlah u law ti hi ka cawnpiak lengmang hna. Ka u ka nau zong hi ka ti lengmang hna. Nan hman tawk te nan hman dingmi a ṭha bik hmang ko u. Nan hman tawk te i lungsi a dang vialte mi ṭhen hna u. Hallelujah! Midang ca hmang ko u. A hmang duhmi tampi an um, a hmang khomi tampi an um. Na thil an hleitermi tang a dang tampi kha midang ṭhen ko hna u. Mah cucu midang nih an rak hman duh vemi an hman khawhmi kha dakaw thluachuah cu si cu ka ti. Hallelujah! Sunparnak vialte amah nih co ko seh. Hla pakhat ah hla pakhat ah kan hnulei te hla kan remmi kan nunnak te mithi um lio ah khan thihnak tongmi hna chungkhar sinah hla kan remmi cu zeizong vialte vawlei ah hin e te a hmun ding pakhat hman um lo e te a hmun dingmi cu ti minung kan nunnak a hmun dingmi cu e te kan fim an fimnak tu a si lai e ti. Hallelujah. Cucu ka fiang tuk, keimah zong ka diriam tuk. Cucu fimnak ti cu a hmunmi si lai e ti. Nihin na fimnak timi cu ka nu le hna thla nan camnak nan fimnak ti hi dawkaw a tang dingmi si ko cu. Nihin na bia nan chimmi, Pathian ṭhatnak nan chimmi te Bawipa na fimnak an pekmi hna dawkaw a hmun dingmi si ko cu. Hallelujah. Ti ni zan le kha kan naunu pakhat a rak ra le u leng kan du tuk le kan leng kho maw ka ti le, rak ka leng lo ka ti le, a ka leng le saupi kha kan leng. Ani kha nu bu chairman an khin tharmi kha an fialmi si tikah khan te khan mumal ngai lo kan i hruai lengmang tikah khin nang cu zeizong vialte a kan bochan caah thlarau he taksa he thlacam duh zong ka du, thlacam piak zong ka du ca ka ra e ti. Midang cu kan hal hna zong an siang an siang lo e ti. Nang cu siang tein zei paoh na ka chim khawh ca han kai lawm tuk e ti. Ka ti mi cu ka le mi cu ka nau keimah cu ti, keimah nu par cu atu caan tawi te lawng a nung ding ka si le ka ti. Nangmah nih na ka her lio te cu na ka hermi bia kan chimmi ka na va hman tikah cu na hman khawh, midang nih na bia kha an theih la le an rak hman ve mi te kha dakaw keimah ca man ka ngeihnak cu si cu ka ti. Hallelujah. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. Cucaah cun zeihmanh sian lomi zeihmanh ka ngei lo e. Fapa Jesuh Khrih nih a ka pekmi, Pathian nih a ka zaangfahmi, ka hngalmi vialte hi keimah in khin a si lo e. Hngaltertu pa ka ngei e. Cu pa nih a ka pekmi cu zeitihmanh a ko ti lomi si i, a dong kho ti lomi si i, keimah ca lawng chiah ding ah cu a pam tukmi si i, cucu a herhmi kan cheuh hna tikah le a herhmi kan pek hna tikah khan keimah tu hi a di a riammi le ai lawmmi ka si e ka ti. Hallelujah. Cu nakin ai lawm chinchin dingmi cu ama muisam lo in a ka sertu, a ka daw biktu ka pa tu kha ai lawm bik dingmi hi a si chinchin ai ka ti ka leh le a mitthli a tla ruangmang ai lawm tuk le. Hallelujah. Sunparnak vialte co ti ko seh. Cucaah cun hi hell hi a um taktak. Hell a um ca cun hell khi a kal dingmi hong tampi an um i cu vialte lakah Khrih dawtnak a thei lomi vialte cu hell ah an kal ko lai caah khan cu hell a kal lomi chungah ai telmi ka nu le hna, ka miphun hoi hna, zeitindah Bawipa hi sinah lawmbia chim lo kan um khawh lai e? Zei ruangah kan nih cu Khrih nih a kan dawt i a fapa ngeihchun, Pathian nih a kan dawt i a fapa ngeihchun Khrih a kan pekpiak. A kan peknak hmang in le cun Thiang Thlarau ama cu kan ca a kan tuahpiak dihmi kan zum i ama a kal hnu zong ah bawmtu ah Thiang Thlarau pek kan si i cu Thiang Thlarau cu nih cun cu vialte hngalhnak cu a kan pek i a zungzal in a kan umpi rih. Hallelujah! Cumi cun nan nih cu van na ṭazei kan khenh cang hna e, nanmah hi cu hell kal ding nan si ti lo e, van ah kai ding nan si cang e ti cu Peter cakuat pahnihnak a ngan pahnih pali ah khan vun ka vun rel hman la le. A sualmi vancungmi kha Pathian nih a zuah hna lo i hell a thlak hna. Khika mui lakah thir cikcin in a hren hna i biaceih ni kha an hngak ko ti. Hell cu a sualmi vancungmi ca sermi a si. Biaceih ni hngak in cu vialte cu an um. Atu nifatin tein a kan hleng lengmang tu Satan le a party pawl ti Satan nih ai rawih khomi hna, Lucifer nih ai rawih khomi hna, Ezekiel ah khan a ummi Lucifer nih ai rawihmi hna pawl a tlakpi chihmi hna, Pathian nih van in a vun hlonh caan i a tlakpi chihmi hna nih umnak hmun ah tuah a si. Natein mu Laimi tampi kan luat la lo. Cu chung a tla ding tam tuk kan um rih. Zei ruangah anmah tuahsernak van kai ai timi tampi an um cu. Cu bak ah cu cawnnak ngeimi ṭha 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 tampi an um an i tel lai. Hell ah khin van kan kai tikah le van le hell khi Bawipa nih a hmuhtermi ah khin ti kan unaunu Falam a cauk ka rel balmi ahcun sangte kha a cauk ka rel. Cu nih a timi cu ti pastor zong ka ton hna ti cu. Tampi Pathian rianṭuantu si i duh ning paoh in ningcang lo ummi tampi zong an i tel lai cu. Tuahsernak in kei cu sualnak ka tuah bal lo. Mi caah a rethei a pemi ka si lo. Cucaah cu kei cu van ka kai lo na ka kai ko lai ti Pathian rianṭuan. Pathian nih zeitluk dah a ka dawt i a fapa Jesuh thisen thawng lawng in van kai ding ka si ti ai thei lomi tampi dakaw Laimi lakah kan um hi. Amen. Cucaah cu thawngṭha hi kan chim tikah khin biatak hi kan chim awk si. Hell a um taktak nak kong zong kan cawnpiak hna awk si. Van a um taktak nak kong zong kan cawnpiak hna awk si. Member nih hin thawhlawm an thawh men ah hin nan i lawm awk si lo. Cheura cheukhat an rak chuahpi men nan i lawm awk si lo. A tlaumi member kawl caan ah cu dakaw. Nihin kan nunnak hi nihin ah evangelist evangelist i doh caan pastor nih evangelist soisel caan a si lo dakaw. Nihin a tam khawh chung tammi mi tampi nih Pathian dawtnak an thei i kan nunnak chungah revival timi Pathian nih a kan dawtnak umpi khawh lonak Bawipa thangṭhat a kan thangṭhatter khawhnak hi a taktak ti ko lo cu kan nunnak chung revival ai thawk lawng ah dakaw kan thangṭhat khawh cu. Hallelujah. Bawipa Amen. Kan nunnak chungah revival ai thawk taktak lo ah hin cun Pathian hi thangṭhat khawh si lo. Revival kan nunnak chungah a um i ai thawk taktak ahcun mi zeihmanh an um lo lio caan zongah kanmah le Pathian pehtlainak in lungdiriam tein Bawipa kha kan innkhan chung zong kan thangṭhat khawh. Hallelujah. Cucu ahcun ai telmi na si ahcun mi vanṭha na si. Cu i ai tel ri lomi lileng um har a um rimi na si si ahcun hi vawlei nunnak a har tuk na a theimi nan um sual maw? Ka nu le hna, bawi ka pa le hna, ka unau hna, hi vawlei har tuk na a theimi na si sual ahcun hell ah hell pong ah um ka um timi kha nai thei a hau. Amen. Nihin ah din ei sasaw men in zei khua hmanh ruat sasai loin Pathian kawl zong thei loin Bawipa kei cu Pathian ka zum ko tiah na ti Satan zong nih khan Pathian cu a zum ve ko cu. Natein Pathian a zum hman nak khan a ther dakaw a ther cu. Satan nih Pathian a um Jesuh Khrih a si ti kha dakaw an theih cu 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 a chung i khuachia tampi mibupi a simi vok chung i khuachia a chuahpiaktu vok chungah a lutmi pa chung i khuachia hna nih khan hi nang cu bo zeidah atu ahcun na rat e Pathian fapa na si kan in theih an ti kha an theihnak an langhter ko cu. Cucaah cu Laimi nih hin Pathian kan theihnak hi thei sawsawh khuachia man nih hin fiang deuh nangmah nang a thei dakaw thei sawsawh na thei si ahcun na nunnak tu ah a riah hau. Pathian ke nan nunnak a nai lak i nan nunnak taktak a rian a ngei a ṭuan a hau. Hmunhma a lak a hau. Thiang Thlarau nih nan nunnak hmunhma a la taktak maw? Hmunhma a lak ri lo si si ahcun na kalnak kha hell a si ko. Na duh zong ah hell a si lai, na duh lo zong ah hell a si lai. Nihin zumtu tampi kan ni ti tampi kei cu zumtu ka si kan ti. Ka chim ṭheo zung kan kai lio ahcun zumtu Khrihyan, Christian kan i ti ko. Cun kan min kan bongrin zong Khrihyan kan i ti ko na te atu Khrihyan tampi kan um. Van a phan hnga lomi tampi kan um. Pathian ha ai tong hnga lomi tampi kan um. Cu lakah cu kan ni tu cu van ah a kai dingmi kan si. Hallelujah. Van ah a phan dingmi kan si. Hi mi van ṭha tu kan si. Hell kan hmuhnak cu khoika zawn ah dah hell cafang a ṭialnak kan hmu ti ahcun Salm 16 not nan duh sual lai caah khan ti Salm 16 pahra ah khan hell ah ka kal na ka kal tak lai lo e tinak kha kan hmu ka rel ti la lo. Cun Genesis a 37 35 ah khan thlan tiah a langhter ti tu ka vun chimmi lei ka vun lut la le thlan ah kal ko ning law a ti Genesis chungah khan. Cu i a tiptu pa cu ahodah si ti ahcun kha zawn ti kha kan vun zoh lai. Genesis 37 nak ah khan. 37 35 nak ah khan se maka chung kha zeidah kan hmu ti ahcun Joseph an rak zuarnak i a pa nih a tonmi a pa a ngaihchiatnak a langhternak kha kan hmu. Hika khan a fapa vialte le a fanu vialte hna nih khan hnemh an i zuam, sihmanhsehlaw an hnemhnak kha duh loin a thaw hna i, Mithi khua Sheol ah ka fapa zun ngai in kal ko ning, a ti hna. Maka hin kan hmuh khawhmi cu a cunglei kan vun zoh si cha cu Egypt ram ah Joseph an zuar lio caan te i a fale nih na fapa Joseph a thi cang tiah a pa an chim lio ah khan Jacob nih cun cu lio caan ah cun ka fapa zun ngai in hell tu ah kal ko ning law ti. Cucaah cun hell tiah kan auh khomi Jacob cu Pathian dawtmi, Pathian he ai pai ai tongmi a si ko natin ama zong nih khika zawn te ah khan hell biafang kha a hman. Zeidah tuan deuh ka biahmai ṭia ka vun chim cang bantuk te keimah zong ka nunnak ah hin atu ah ka ti lo mu, a dih ciami kum 15 kum 20 ka nunnak lio ah khan cun ka nunnak hell ban he hell he ai lo e ka ti caan um e ka ti ve ko kha ti. Ka nunnak he atu lio caan ka nunnak hi cu hell he ai lo e, hell tlang ah ka dir e tiah ka ti pah. Ka ti phah khawhnak a ruang cu ka nunnak ah retheihnak tam tuk ka tawn, lungbuainak tam tuk ka tawn. Cu lio caan ai a fak tukmi ngaihchiatnak ka tawn tikah cun ka nunnak hell pawng ah ka um ka ti bantuk tin Jacob zong nih hin a fapa an zuar i a ngaihchiat tuk lio caan ah khan a timi cu ka nunnak hell pawng ah ko hell ah kal ko ning, ka fapa zun ngaih in Seol tu ah hin kal ko ning law timi kha a ti ve. Cucaah cun hi nihin vawlei kan nunnak chungah hin cu hell he ai, ai lo in nunnak a tuarmi tampi kan um. Cucaah cun nai re di la maw? Nihin ah na dirhmun kha hell dirhmun a si khomi na si si ahcun Bawipa fu ko, Bawipa pan ko. Bawipa nih cun zeizong vialte na ca timhcia te le rem tin a chiah dih dakaw. Na sawm ding lawng kha a tangmi si. Nan ka auh ahcun kan leh hna lai timi titu pa kha dakaw kan nih kan biakmi Pathian cu si cu. Hallelujah. Hell chung a kan chuah khotu pa kha ni tin kan biakmi cu si cu. Nihin nan nunnak a rawp cak sual maw? Nihin Laimi tampi nu le pa hna ram ṭha an phan kan phanpi hna na tiin fanu fapa nih dawt ti lomi tampi an um tikah cun an nunnak cu zei he dah ai lo ti ahcun hell he ai lo. An fapa le nupi hna nih dawt ti lomi tampi ka tawn hna. An fanu le hna nih va le hna nih dawt ti lomi tampi ka tawn hna. Thla an cam hmanh ah thla na cam tam tiah thlauhmi tampi ka tawn hna. Na kal duhnak a tam. Ka zoh hna i ka zang an fak tuk. Cucaah cu ka timi cu ka nu hi zeitik hmanh na fa umter hlah u ka ti hna. Ka nau le zong fa nan hrin cu nanmah te nan fale i zohkhenh hna u. Ka nu hohmanh na fa umter hlah u ka ti hna, ka thlauh hna. Zei ruang cu a tuah duhmi tuah ko seh. Ka nu nih ai lawmhnak ka theihmi cu a hawi sinah chuncaw i rawn i rian ṭuan i amah te a hmuhmi te phaisa midang bawmh i amah te ei le din i um kha atu la ai lawmhnak si. Cucaah cun ka ṭa le zong fa nan ngei tikah ka nu nih fa ka um piak lai timi saiku hohmanh yin hlah u ka ti. Zeiruang cu ṭhen khan hna cu ka zo hna la an fale pahnih pathum an umter hna le an ra theih ning ka zoh bak ah khin ka celh bak lo. Cucaah cun nan fanu nan fanu fapa ngeimi lawngte hi ka, ka friend ka hawile vialte na nu na daw maw na pa na daw maw nangmah hmang na nu ke hel pawng na ṭhutter kho nangmah hmang na pa ke hel pawng na umter kho timi kha thei na va a nu na va a pa zong nangmah hmang hel pawng a um kho dakaw. Cucaah cun hell cu kanmah zumtu hna ca sermi si loin vancungmi chim a ngai lomi hna Lucifer le a party hna caah tuahmi a si. Hell ahcun kan kal tikah cun cu kal ding ah hin Laimi tampi kan i tel sual maw? I tel sual hlah u si. Cu kan i tel na fanu chungah kham ai fiang rih lomi na theih si si ahcun cu na fanu kham a co khawhnak ding caan nu le pa kan ṭuanvo si. Na u na nau kham a co rih lomi an um sual maw? Kham an co khawh hna ding ca ṭuanvo na ngei. Hallelujah. Zan fatin te ka nawlmi cu ka pa ka unau dihlak he kham an co dih nak hnga ding ca nangmah sin an kai dih nak hnga ding ca nangmah nin theih nak hnga ding ca susi an laih lio zong ah hin nangmah nih tong hna chawn hna rian an ṭuan an pek pa zong hin Bawipa chawn hna ka nau le pakhat hmanh hi Bawipa an u nih ka cawnpiak thiam hna lo sihmanhsehlaw ka cawnpiak kho hna lo nangmah tu nih don na dawtnak hi theihter ko hna ti zian fatin te ka au le ka nawlmi si. Hallelujah. Sunparnak vialte amah nih co seh. Ka fale tu cu ka pong ah ka an um. Ka fanu Christina zong Pathian dawtnak thei, ka fapa Stanley zong a thei, Holly zong kum 12 a sana tein Pathian dawtnak a thei, Jesuh Khrih khamnak fiang tein a thei. An hiang pa hmanh hi Jesuh Khrih dawtnak a thei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei ruang cun Nitin te zing fatin ten kan um ṭi tikah kan chim bikmi cu Bawipa nih a kan dawt bik. Ama ka hrimhrim zong in Bawipa ka nu Bawipa nih a ka dawt ka keimah zong Bawipa nih a ka dawt Jesuh nih a ka dawt. Jesuh thawngin miluat kan si cang kan nih cu hell kal ding kan si ti lo timi ka fiang te an nunnak ah an i fiang. Ka chim thiam zong chim thiam lo zong ah ka chim tawnmi hna kha an nunnak ah an i lak. Hallelujah. Sayama te chimmi ha ai bawmh tikah cun Cucu cu rian cu kan ngei. Cu rian cu Bawipa nih khin kan si. Zei ruangah um sawsawh le tlong sawsawh Pathian dawtnak thei ciami nih hin um sawsawh tlong sawsawh awk kan ṭha lo. Kanmah kan hrinmi kan fale hna hi Pathian nih hihi a zohkhenh khawh lai, hihi a cawm khawh lai, hihi an mission a si timi dawkaw i thei hna seh ti a kan duh cu. Cucaah cu atu a dam lomi fanu fapa a cawmkengmi hna zong tha ka pekmi hna cu ka nau ka u Hin na cawmmi hi Pathian nih an seichia tu ca do hi te cawmken khawhnak an pek hi nangmah na mission si hi lamhlapi mission kha ka ṭuan khawh lo e va ti hlah. Hi na mission te hin na dawt in na zohkhenhmi hi dakaw o Pathian nih Pathian nih fanu fapa hi a taktak ti ko cu fahrin thiam tuk ruang fa ngei ho hmanh um lo cu. Pathian thei tuk zong fa ngei ho fa ngei ho hmanh um lo cu. Bawipa nih pek lawng ngei khomi si. Hallelujah. Sunparnak vialte amah nih co ko seh. Thi dengmang thlacam an fuhmi hna pawl hi Bawipa nih fa pe hna lo ahcun fa an ngei hlei lo. Khakha Bawipa tuahmi si ko. Zei ruangah Pathian nih amah nih hihi pek ding pek lo ding amah nih thei cu kan auh tawnmi atu ah cu auh ti lo ding ka duhmi cu lakfa kan timi hi si. A um lo, lakfa um kho lo. Au ding zong si lo. Zei ruang dah ti ahcun Pathian nih khin nu le pa kha a phu le amah a tawnter i an ngeimi pawl a lungtling tein an umṭi le an ngeimi paoh cu Pathian fa dawh an si ti cu. Hallelujah! Bawipa nih anmah khan a ton sual a cang sual zong um lo cu. Cucu ningza ding zeihmanh um lo. Aw Bawipa ka nu le ka pa an i tong le an ka ngei caah Bawipa vawlei ka sem ve nun man ngei le nun santlai ka si ca tu kai lawm ti ding tu khi an si cu. Pathian dawtnak theih ahcun cu vialte kha zeihmanh um lo dakaw. Zei ruangah Pathian nih hin fa zong pek lo cun ngei kho salo hrin kho salo zia khi zei ruangah thla thla ra kan campiak lo ka pa te kan hmangaih tukmi hna ka nu te kan hmangaih tukmi hna fanu lo le fapa pom choi lo Bawipa nih a chiahmi an um ko cu. Zei ruangah cun duh thim khomi khi kanmah ahcun kan ngei lo dakaw fanu fapa kong ahcun. Cucaah cun a kan pekmi fanu fapa hna vialte hi Khrih he an i ton dih khawh ding kha nu le pa i kan rian cu si, kan mission cu si. Cucaah cu vancungmi hna timhpiakmi Peter cakuat chung ka rel bantuk tein hell chungah an tlak ve lo nakhnga ding ca nu le pa nih nifatin tein thla kan campiak hna, a hmai kan kawlpi hna hau. Kan miphun kong ka vun chim lai atu lio caan zongah chimmi kan bia atu cu tampi an vun i ṭhin cang ti. Hell ah mizat cuzat kan thlang hna, kan kuat hna. Nang ma ka hell thla kho na si lo, Kawl ralhrang an thi i hell ka kuat hna te na ti lengmang mi kha na ning tal zak lo maw? Hell thla kho tu ma nai rel. Kha hrimhrim kha Bawipa ngaihchia tuk cu ca cu hmang ti lo ding mi cu kan Amen. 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 Hallelujah. Ai kha kha nai porhlawt na lang cu Pathian dirhmun na doko na vai chia cu Pathian lawng ko hell thlak khawhnak nawl a ngei le van pe kaiter khawhnak nawl a ngei mi si cu. Cucu Laimi kan fim lo nak ruang si cu. Cu bantuk ruang tete ah doko ral hi Bawipa nih teipiak du a kan duh zok ko na te kan biachim kan holhrel le kan nunnak kan i porhlawt ruangah hin si cu. An i thaw le phaisa tampi ka ram ca ka pek cu ai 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 nang man na pek mi salo kha Bawipa nih doko phaisa cu hmuh khawhnak an pek mi kha Bawipa thong si kha Bawipa lawngte si chora Amen. Amen. A za pe te hin zei le zong vialte hi ama ta si dih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Nangmah nih na tuah khomi zeihmanh um lo e. Nang nih na tuah khomi cu Bawipa kai lawm ti lawng hi na chim khomi si. An tuah piakmi ca Bawipa kai lawm e na ti khomi. Bawipa ka zaangfah ko na ti khomi lawng dawk si cu. Amen. Bawipa nunnak na ka pek rih ca kai lawm thaw na ka hlan miphun ca Bawipa nih Bawipa nangmah ca ka nung kho ca kai lawm. Bawipa nangmah he pehtlainak ṭha ka ngei kho ca kai lawm ti ding lawng dawk kan si cu. Cu ca cun na pek khawhmi ram ca miphun ca phaisa cu zat ka thawh cang ka pek cang timi hrim hi a chim chim ti hlah u chim ngam ding hman si lo. Nangmah thazaang mi si lo kha. nangmah chawva si lo. Pathian nih dakaw ṭuan kawl khawhnak an pe hlah selaw a zei bia cu nai porhlawt le cangka porhlawtu a ṭhumtu Nebuchadnezzar siangpahrang pa ṭhumtu kha nihin nangmah an ṭhum khotu zong si ve. Lai miphun kan i ralring dingmi cu porhlawt hi i ralring hna usih. Cun anih hi na Bawipa hman cuahmah mi hna zong nangmah na kal ning lawnglawng kha a hmaan tiah i ruat hlah. Nangmah na kal ning lawng a hmaan i midang an kal ve ning hi a hmaan lo bantuk a ruatmi profet tampi nan nan um kha. Cu zong khi Bawipa hmai ṭha tein kawl ṭhan u. Zei ruangah Pathian hi mi vialte hi zei papo thei dih khawh hna hom hmanh a kan pe lo hi. Cucaah cu kei hi Bawipa hmai hi ka thei khawh tawk te ama thong si ti i ai porhlaw ngam ding tu salo in tang ai dor chinchin tu duk kan si cu. Hallelujah. Bawipa nih co ko seh. Tangdornak te hi tu duk ama hmai kawl ding tu kan si hi. Cucaah cu hell a um taktak caah hell na fanu na fapa an kal nak hnga lo ding ca le na miphun an kal ve lo nak hnga ding ca ca vawleipi hi atu thawngṭha tampi a phak khawh dingmi hi nangmah le keimah kan thlacam hi thlacamnak daithlang ngam ding kan si lo kan rian a si timi hi tuzing cun kan i ruah khomi si selaw sau ngai ka vun chim ko ra toi te ka chim la ka ti le ka ka vun thaw ṭhan le kha si ko selaw kha Bawipa tu nih a ṭhami um si si ahcun kan dihlak ca thlaw in chuah piak ko seh. Amen. Hallelujah. Kan miphun ca Bawipa thluachuah pe ko seh.